simen. Geupeutreun lé Allah Taala peumimpin-peumimpin nyang keujam, peumimpin-peumimpin nyang zalém. Uroe nyoe nyang duek peumimpin-peumimpin bandum-bandum peuasoe pruet droe bandum-bandum. Walaupun kon di Aceh, ateueh nama ka jeuet keu peumimpin, bandum-bandum peuasoe pruet droe. Keu gob hom di keudeh. Cit ka meunan akhé donya. Nyang keu lhèe, yakhruju minad dunya bighairi iman. Maté geutanyoe karam iman. Maté geutanyoe lheueh keu Iblih. Nyan nyang cukôp yo teuh. Meunyoe ka tahina ulama. Na'udzubillahi min dzalik. Mi dan ayah berbahagia. Nyoe deungon na keuh tapeugét maulid-maulid, deungon na tapeugét dakwah-dakwah, maka teubukalah até ureuëng. Uroe nyoe na nyang peugah hai mak meutuwah, na nyang peugah rukon Islam nyan dongeng. Jeuet neubuka bak YouTube, hana tunée awak. Rukon Islam dongeng ipeugah. Asal-asal cerita. Hana peue jak meulalée ngon rukon Islam nyan. Dum nan ka paham ureuëng. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana tajok aneuëk teuh bak peundidikan, akan jeuet model lagée nyan dua uroe treuk. Nyoe agama dua uroe treuk akan anco. Agama dua uroe treuk akan ilakée idin. Peulom di Aceh hai mak meutuwah nyang berbahagia. Phon troh agama pat, mak? Pakon geuboh nan Seuramoe Meukah? Pakon geuboh nan Seuramoe Meukah? Kareuna lheueh di Arab, keunoe seuramoe lagée seuramoe bak rumoh Aceh. Maka nanggroe Aceh nanggroe mulia, bansa Aceh bansa mulia. Seuramoe Meukah. Mulia that-that nanggroe Aceh. Ithée lé donya nanggroe Aceh kon kareuna kaya. Ithée lé donya nanggroe Aceh kon kareuna na geudong meutingkat-tingkat, kon kareuna hasé-hasé alam hana meupat kalah geutanyoe. Tapi ithée nanggroe Aceh, Islam kali pertama di Asia inoe Islam. Phon that Islam ideh dipeurlak deungon dipah pasé na peuninggalan sejarah-sejarah. Maka ureuëng Aceh meunan lahé darah Aceh kong that agama. Maka meunyoe di Aceh inoe dihina agama, beungéh ureuëng Aceh. Pakon nenek moyang geutanyoe menyatu that deungon agama. Nah, maka meunyoe na ureuëng peugah nyang model-model lagée nyan, bék tapatéh. Peulom nyoe mulod. Na nyang peugah mulod nyoe tapeugét mulod nyoe bid'ah. Na tom deungoe lagée nyan? Bid'ah, peue teuma lé bid'ah nyan? Bid'ah nyang hana geupeubuet Nabi keu nyang meunan? Nyan. Iba hadis nyan, "Kullu bid'ah dalalah." Tieb-tieb bid'ah sesat. "Kullu dalalah finnar." Tieb-tieb nyang sesat sama deungon lam neuraka. Nyan ban iba hadis. Nyan ureuëng bangai baca hadis geucok teujeumah bak buku lagée nyan muphom. Padahai bid'ah nyan le. Bid'ah jih na bid'ah hasanah, na bid'ah meukruh, na bid'ah sunat. Meunyoe muphom bid'ah ban-bandum hareuem, nyoe meulasah tapeugét lagée nyoe hareuem. Tasôk silop mirado hareuem. Tasôk bajée warna-warni lagée nyoe hareuem. Bandum-bandum hareuem. Sapeue hana tapeubuet bandum hareuem, kareuna hana geupeubuet Nabi. Meuseu taék waji, hareuem cit kareuna taék kapai. Nabi hana geuék kapai. Logika han logika ata nyan. Nyan, maka salah saboh keudali nyang bahwa nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, na dali, wa qala Umaru. Phon geukheun lé Saidina Umar phon lé. Phon geukheun lé Saidina Abu Bakar phon. Karena sahabat nyang phon lé Abu Bakar. Geukheun lé Abu Bakar, "Ma infaqa dirhaman li qiraatihi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Soe sibarangkasoe nyang diinfak ataupun dimeuseudeukah 1 dirham untuk dipeurayeuk uroe lahé Nabi dan dibaca teuntang seujarah-seujarah Nabi, tameuzikir, tabaca teuntang kisah-kisah Nabi, peue teuma geubri pahala lé Allah Taala, "Faqad kana ma'i fil jannah, faqad kana ma'i rafiqi." Geupeutamong lé Allah Taala lam syeuruga lé geutanyoe sajan golongan-golongan para nabi. Na galak neuh mak meutuwah? Ka saboh. Kan ka saboh lé. Dan berkatalah Saidina Umar. Nyan Saidina Umar. Lam seujarah Saidina Umar ureuëng kha that. Geugeular nyan Asadul Mekah. Asadul Mekah, rimueng kota Mekah, hai mak meutuwah. Makna rimueng, yo ureuëng-ureuëng laén. Nyan. Yoh gohlom geutamong Saidina Umar lam Islam, nyoe ureuëng Islam mantong yo keu Yahudi, mantong yo keu bansa Quraisy, mantong yo keu ureuëng-ureuëng nyang hana itamong Islam lom, kareuna kha-kha that ureuëng Quraisy, ureuëng-ureuëng Yahudi. Ipoh ureuëng Islam meunyoe apabila iteupeue nyan ureuëng Islam. Saidina Umar bak watée nyan gohlom geutamong Islam. Ya, maka dengan masuknya Saidina Umar dalam agama Islam, Islam kuat. Ya, geupeugah lé Saidina Umar, "Man a'dhama li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam li qiraatihi, faqad ahyal Islami." Soe sibarangkasoe nyang dipeurayeuk uroe lahé Nabi dan dibaca zikir-zikir, dibaca teuntang seujarah-seujarah Nabi, faqad kana ahyal Islami, maka seolah-olah ureuëng nyan ka dipeuudeb agama Islam, ka dijak muprang sajan lôn, kheun Saidina Umar. Nyan geutanyoe nyoe lagée nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Pahala geubri lé Allah Taala lagée ka tajak lam seuh prang ngon Saidina Umar. Nyan kon cilét-cilét pahala. Kong that dali untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan. Keumudian nyang keulhée, geukheun lé Saidina Utsman. Neuturi lé sahabat nyang peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Saidina Ali, ka beutôi. Sahabat-sahabat laén turi. Oh, meununggu, pokok jih peue nyang ka na neucok ilée ju. Ya, hana masalah, okey. Geukheun lé Saidina Utsman, "Ma infaqa dirhaman li qiraatihi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad syahida ghazwata Uhudin, faqad syahida ghazwata Khaibarin, faqad syahida ghazwata Khandaqin, faqad syahida ghazwata Hunain." Nan teupeue arti ya, mak? Oh, deungoe keunoe meuhan teupeue arti. Ya, soe sibarangkasoe nyang ka dimeuseudeukah 1 dirham. Hana rayeuk 1 dirham untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Maka seolah-olah ureuëng nyan ka dijak muprang sajan Nabi dalam prang Uhud, ka dijak muprang sajan Nabi dalam prang Khaibar, ka dijak muprang sajan Nabi dalam prang Khandaq, ka dijak muprang sajan Nabi dalam prang Hunain. Karena lam Islam, limong boh prang nyan teumasok prang nyang cukup rayeuk kan. Nyan, lagée lam prang Uhud, nyan meulinggai apa Nabi. Nan teusoe apa Nabi? Kon Abu Lahab. Peue Abu Lahab man? Ya, nyan Abu Lahab habéh ceulaka geupeutreun ayat lé Allah Taala saboh sidroe hana roh gob man tabbat yada. Ceulakalah si Lahab. Saboh sidroe geupeutreun ayat. Soe nan paman Nabi? Saidina Hamzah. Syahid gobnyan dalam prang Uhud. Ka. Kemudian kheun Saidina Ali, dali nyang keupeuet. Tibang kheun Saidina Ali, "Man azzama li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam li qiraatihi." Soe sibarangkasoe nyang jipeurayeuk uroe lahé Nabi dan dibaca zikir, dibaca beurjanji, maka seolah-olah ureuëng nyan geubri pahala lé Allah Taala singoh, "Faka'annama la yakhruju minad dunya bighairi iman." Han geupeumaté lé Allah Taala ureuëng nyan meunyoe kon dalam iman. "Wa yadkhulul jannata," dan geupeutamong lam syeuruga lé Allah Taala, "min firqatin nabiyyi," daripada keulompok nabi-nabi. "Wa yadkhulul jannata," geupeutamong lé Allah Taala lam syeuruga, "bighairi hisab," geupeutamong lé Allah Taala lam syeuruga hana hisab. Bék lé tan deungoe hana hisab, kiban na mewah nyan. Hai mak meutuwah, na mewah geutanyoe geutamong syeuruga hana hisab. Nyoe watée neuduek lagée nyoe, watée neudeungoe hana hisab, biasa mantong kan. Singoh uroe akhirat, meunan ka geutiueb sangkaikala lé Allah Taala ka bangkét, beudôh geutanyoe jak di blang padang mahsyar. Blang padang mahsyar luwah meuhalak meuribée thon jak tapasang unta. Uroe that tutong kayée tan sibak di ateueh utak uroe meunyala. Ateueh utak teuh uroe meunyala. Mata uroe geupeugét lé Allah Taala sijingkai mata uroe. Sijingkai mata uroe hana jiôh, sijingkai. Tuboh geutanyoe, sijingkai mata uroe, anco, ju, tuleueng-tuleueng anco, duroh, keumudian jeuet lagée sot lom. Keupeue geupeugét lé Allah Taala lagée nyan? Supaya meurasakan azab nyan ban. Troh blang padang mahsyar, beudôh jak bak titi siratal mustaqim nyan pih cukôp parah inan. Ya, bék tapeugah panyang that, ya. Jadi nyang peureulée peugah bighairi hisab, hana hisab. Meunan geubangkét lé Allah Taala, seucepat kilat keudeh bak pintoe syeuruga keudeh-keudeh nyoe. Geutanyong lé malaikat nyang jaga syeuruga. Soe mak malaikat nyang jaga syeuruga? Soe nan geuh? Malik Ridwan, beutôi? Ka, cok 100 lom. Ya. Geutanyong Malik Ridwan. Ai peubuet keunoe awai that goe. Ya, awai laén nibak goe mantong. Peubuet gata awai that keunoe. Oh, malaikat lôn lagée kilat lôn po keunoe. Ha, geutanyong malaikat Ridwan. I donya kiban na beureh? Ilôn i donya ibadat le that. Nyan ibadat le, watée mulod nyan pih lôn le, dumpeue-dumpeue beureh, seumayang beureh, amalan cukup kuat. Maka lagée nyoe geubri keuleubehan lé Allah Taala seucepat kilat nyang meunyambar. Ék na roh geutanyoe malam nyoe lagée nyoe? Na beutôi. Nyan na tapeubuet. Kadang le tinggai kadang kan. Nyan. Midah yang berbahagia. Maka udeb geutanyoe nyoe beu na takubah amai. Peuet boh langkah nyang lam agama cukup rayeuk geubri pahala lé Allah Taala. Nyang peurtama that lé langkah jak mita raseuki. Nyan. Langkah jak mita raseuki. Kamoe-kamoe ureueng agam, kamoe-kamoe ayah, kamoe-kamoe seulaku peunanggong jawab keuluwarga, ban beungoh ka meubeudôh le suboh, pi seumayang suboh ilée, ya. Ladôm ureueng na cit jeumot. Jeumot that-that. Gohlom suboh ka geubeudôh, ka geucok raga, keudeh-keudeh u Lôn Putu, apa that suboh keudeh, seumayang suboh picok u deh. Nyan na beutôi. Geuseumayang suboh ilée, geumeudoa-doa, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn lheueh seumayang suboh." Tabuka pintoe, tagrak langkah phon. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, uroe nyoe neupeumudah raseuki lôn. Nyan nyang barô beutôi. Nyan. Nyan langkah cukup mulia geubri lé Allah Taala. Nyan, teukeudi geutanyoe profesi buet teuh EU. Buet teuh EU. Ta EU ban tawoe rumoh ka ijak sinyak. Ka ipeugah bak mak, "Hai mak, nyoe rumoh kula pih péng buleuen. I rumoh buet pih péng buleuen." Kon ka susah geutanyoe. Ha, geubeudôh mak geujak bak ayah. "Hai mak, cara peugah bak lakoe teuh teukeudi peureulée péng, nyan bék até geuwoe jak mita raseuki tapeugah. Geuwoe blang geumat geucatok ateueh bahô, gohlom geutrok rumoh tapeugah tanyoe, 'Hai ayah, sinyak péng buleuen ka geulakée ya. I rumoh kula peureulée péng jak ikot lé.'" Catok bak bahô. Ka iem keudeh kupeuduek ngon geucatok nyoe wan reuk nyoe. Péng nyoe péng jih, hi pat tanoh blang gohlom béreh hi. Ya. Tanyoe jeuet keu ureueng inong beucarông. Nyan cara peugah, cara peuék proposal, tapreh nyan lheueh bu. Ha, lheueh meugreb nyan lheueh geulab jaroe, ka geulab jaroe, ka geuteuk rukok Samsu. Ji Samsu. Bu lima sab kan? Ya, nyan taduek tapeugah treuk. Meunoe hai ayah, sinyak peureulée péng bacut. Padub peureulée péng? Hai nam bacut. Oh, jeuet ka béreh. Nyan, singoh cok péng. Nyan singoh meunyoe buet EU beureukan 15 bak, tiga keu 25 bak lagée. Watée rhot lagée tupée rhot yub man. Nyan meutipék rhot lagée tupée yub. Ngon tupée treun dawa gée treun. Nyan ban ureueng agam meunyoe ka tapeugah han geupeurhot su. Hék that-that kamoe agam mita raseuki. Nyan lam laôt hai mak meutuwah, nyan leubeh mbak lam ato goyangan. Nah, diapi lé ié, diapi bot meuapi-api geh. Hai teungku kon geujép-geujép antimo, du-du antimo hai lawan. Hai lawanan. Nyan teukeudi mutah syarat jih payah jép ie laôt lom. Ie laôt tajép kon klat ngon masen, tapi nyan ubat. Geutarek pukat jaroe, teuta-eu kamboh lé teukeudi meukumat bak keuleumbu lhée uroe payah peuglah. Ya, nyan ban ureueng agam seutia that bak geumita péng, ya. Ya, teuma geutanyoe ureueng inong i rumoh beuna taseutel bacut. Watée geuwoe bu ka masak, nyan puléh hék-hék geuh. Óh geuwoe blang, óh geuwoe glé, bang geulop i Tok Raga, ikheun lé Tok Raga, bye-bye kheun. Ya, nyang geucok tutôp raga, huap, geuapi u likot moh. Inoe hat sapeue gohlom béreh. Ya, eungkot lheueh tabloe gulée, lheueh tabloe gadôh inonton TV keudroe. Ya, nyan tanda ureueng inong hana béreh. Ureueng agam meunyoe béreh tamagun, nyan dumpeue-dumpeue béreh, ka béreh. Nyan nyang peurtama, yaitu langkah mita reuseuki. Nyang keudua, langkah nyang geubri lé Allah Taala, langkah jak tuntot iéleumé. Na neujak beuet hai mak? Nyang beutôi. Ladôm na, na teungku sibuleuen sigoe gai. Han sép sigoe tajak beuet sibuleuen. Na teungku sigoe minggu sigoe. Ka keuhom ai nyoe na sigoe minggu sigoe, tapi han sép cit. Nah, beuna lam keuadaan beuet sabe-sabe geutanyoe. Deungon beuet béreh ibadat. Seubab meunyoe hana tajak beuet, han sé tapeurôh-rôh seumbahyang lagée-lagée nyang kana masa geupeurunoe lé nèk teuh awai nyang geutunyok ngon puréh aléh ba, aléh meutungkat kuya, teuma jiba meupeurahô laweueng tameunarék na titék dua, teuma jisa meujié linteung. Han sé nyan, jimaka keunong that lagée cincu ulée meupruet jih cateueng. Tadeungoe geutanyoe, oh, lagée nyan aléh, tapeurôh-rôh teuh Fatihah di geutanyoe. Fatihah jameun, Fatihah jameun ngon lheueh peurunoe lé mak teuh lé nèk teuh ngon Fatihah nyan uroe nyoe. Han sé beuna tameurunoe bak gurée. Beutasempurna bak bak gurée. Ya, meunan. Maka, beuet nyoe salah saboh untuk sempurna ibadat. Meunyoe hana beuet, han bèrèh udép. Meunyoe beuet hana, mardudun ibadatun, nyan ibadat geutanyoe geurhom bak muka teusingoh lé Allah Taala. Ya, cukup ya tu. Hai Teungku, ilôn simalam 70 rakaat ék kuseumayang. Ya, peue teupeue rhah, eh? Ya, 70 rakaat simalam, nyan tahajud, dupeue-dupeue sunat-sunat, ék peubuet ban bandum. Padé